Atongoi kĩvathũkany'o kuma kyamanĩ kya Wiper matongoew'e nĩwe mũtongoi wa kyama kĩĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩmaendeea na ũkosoa ũneeni wake President William Ruto ĩũlũ wa ũthũkũmi wa koti vaa nthĩ ya Kenya. Atongoi aa na ala maneenaa kyathĩnĩ kya kũmumaasya Joshua Kitivina, ũla anaĩ mũi wa kĩnandũ kyamanĩ kya Wiper, nĩ kyathĩ kĩla kyatwaiwe kĩsionĩ kya Kyangala, Kalama, kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi angĩ ala maivikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩ vamwe nake ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, mũyũmbe wa kaunti ya Masakũ, Joyce Kamene Kasimbi, seneta wa kaunti ya Masakũ, Agnes Kavindu Muthama, seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo, na ũtalo mũnene wa ambunge. Livoti yumanĩtw'e nĩwe Daniel Mwongela. Vala kyathĩnĩ kya mathiko kya kũmumaasya mũtumĩa Joshua Muia Kitivi, na ũla ũnathũkũmaa kyamanĩ kya Wiper ta mũi wa kĩnandũ. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaendeea na ũmũkosoa vanene mũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya nũndũ wa ũneeni wake ũla wĩoneka ũendee na ũlikĩĩla ũthasyo wa koti. Elesya kana koti no ĩnengiwe ndaĩa ta ũvonge wa ũtongoi. We cannot play with that arm of government. Mahakama wote, mawakili hawa, mamagistrate wanawasikia, majaji wanaowaona kila mahali, na maofisa wote wa idara hiyo ya mahakama. Nasema hii serikali ya Kenya Kwanza wataingia katika historia ya nchi hii kwamba they are most obnoxious type of administration. Hey, you can't do those things. You can't. If you believe in the rule of law, you cannot. Therefore, the matter of independence of our judiciary is not negotiable. Cannot even, in fact, I want to say, we put a stop to this thing. Kama executive wanataka kuendelea kupiga kelele, waendelee, but let the judicial arm of government continue working. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ũla nake wenda mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, William Ruto, ethĩwe ngelekany'o nzeo kwa Akenya kwa kũatĩĩa mĩao. Kama mimi gavana wa Machakos nianze kuvunja sheria, nitaambia watu wa Machakos wafuate sheria aje? Mtafuata sheria? Mtaniambia mama ni monkey see, monkey see. Ngũlĩ kona, ngũlĩ keka. We must just respect each other, tufanye kazi pamoja. Wewe ukitoa yako, watu wanasikiza. Parliament ikitoa yao, watu wanasikiza. Judiciary ikitoa yao, watu wanafanya nini? Kwa sababu those institutions are not, na kuna watoto. Hii iko na legislature, judiciary and executive. Watu wakiheshimiana kwa nyumba, wataishi na nini? Na amani. Nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Matungulu, Stephen Mule, ndakũlya mũsumbĩ atĩĩe mĩao na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle vate kũendeea na ũsukumana na koti. Kwa hivyo, hii maneno ya kushinda kusumbuana na Zakayo, hii mti amepanda lazima tuikate. Tuko pamoja? Na vile tunaongea saa hii, ninaona Zakayo badala ya kushuka kutoka kwa mti, afike chini aongee na wananchi ya kawaida, ameshuka kwa mti akaingia kwa gari, anaenda kuwalilia kila mahali, "Oh, mahakama kuna ufisadi." Sio mahakama ndio ilikuweka? Kwa hivyo uliwekwa kiufisadi, si utoke? Tunambembeleza nini? Akilala, kazi yake ni kutoa Wakenya ushuru. Na najua kwa nini unakemea mahakama. Kwa sababu mahakama imesema ile ushuru unatoa Wakenya ya nyumba, it is unconstitutional. Atongoi angĩ ala me kyathĩnĩ kĩĩ nĩ evo Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, mũmbunge wa kaunti ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na Seneta Agnes Kavindu na Seneta Kitonga Maanzo, ala maendeea na mũthuthya Kalonzo aendee na kwĩyũmbany'a kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Na andũ ma Kenya makamanya twĩ kw'o. Yu makasi methĩwa ti ũla Kalonzo methĩawa mesĩ. Ĩthĩa nĩnyungĩte wivu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Kalama, kauntinĩ ya Masakũ.